tud-kok. Aon 'vijen du-mañ oa er gwaz hag a ya ober ar restan ez ontan hag ya ober e gouje ba e Brest. Setu doa soñj dont d'ar gêr, setu oa div plac'h yaouank kozh e yoa kineterezed dezhañ hag he doa lavaret mat bez eo deuet da zrebiñ. Va lein pa deuin d'ar gêr. Ya me, goude eo ar petra kouezhet ma petra reomp lavare an div plac'h yaouank kozh. Leon Den ha Marie, petra reomp er c'hilheg brav zo e Ploulaye Ma vije displuet hennezh, aon e Plougoulm ma rez displu ar c'hilheg a-raok lâr anezhan. Setu oa displuet ar c'hilheg goude oa en em gavet Charlez kozh er gantañ, neuze n'oa ket kalz a delefon c'hoazh, hag oa un telefon publik ba e bourk Plougoulm. Setu oa deuet gant e visiklet, e marc'h-houarn, da ti-korn da lavaret ma d'an div blac'h kozh ma stanis o telefonet dezhi ket bremañ e permision. Oh, lavare an div-mañ, petra reomp ar c'hindeg neuze? Bremañ displuet tout ganeomp. Hennezh eo riv. Oh, lavare unan, me ket ar pyjama dezhañ. Setu an staget o div d'ober ar pyjama ha lakaet ar c'hindeg d'an noz ha lakaet ba poulailler. D'hanternoz ur pezh bordel sot war e poulailler. O lavaret petra zo nevez. Petra zo deuet da garet ar c'hilheg unan bennak zo deuet er poulailler. Diskenn omp, setu an div plailhon kozh, eno hiviz noz, diaout ar poulailler. Petra eo ar nevez? Ar c'hilheg n'en gave ket da dennañ e biz amañ. Setu, n'oa ket voet d'ober netra. Voilà, penaos ur pase kont, pe ar c'hilheg. Entroadenn an araskel a ya hag en egile Voilà.